Nsakutengera komweko. Ngati subwera nsakutengera komweko. Paja ndakuuza nyumba sitimanga mu mtengo, ngati gonthi izi udatsekera m'mapirikaniro. Unandisiya ndikugona mchikhute, kuyesera kukutchayira lamya. Unkati kumudzi kuno nkwa udzudzu msikidzi, msewu ndi wamatope mdzigwembe, yako motekala singafike. Kufikira lero chisimba chija ndicho chasanduka ngowe yondiguzira kumasano, chitandiphinya ngadiwa kamba ka mvumbi wa mkuntho. Lero wandikumbira dzenje andikwirira ndagona kuno mwana wanga, koma mzimu wanga udakali kunjira sudafike. Mwina atulu akusautsawo ndiwo uthenga. Ukumalota kukokoloka ndi madzi, pena mikango ikufuna kukulakwira, nazo njoka zikutsotsombetsa nalo liwiro, ndiso zina zolusa zili nyomi pambuyo pako. Nthawi zina kutsakamuka mu mtengo nanga dzayi, dziwa zonsezo ndi mzimu wanga kukana kugona. Ukufunitsitsa utabwera udzaponde ndagona ine, koma ngati subwera unyala nyazi, ndzakutengera komweko. Usayiwale kuno nkwano nalaka mamba ndondo. Ndikukhumba wako nsozi udzadzase chinyonto pa mtumbira wanga. Kuti mwina wanga mzimu mkudzala wako tulo, koma ngati unyozere kuti subwera, mbambadi ndi mipingo ikuikodolayo. Uko wachona ndithu usachite chibaza, nkuja koweni kodyetsa nthanga. Usadzati sudachenjezedwe, usalodzedwe kudeweza, nkutheka mwina upeputsa izi subwera, nkhathedi ndzakutengera komweko.